morning. Happy birthday. Yeah. Yeah. Ay, nahanap niya pa eh. Hey! Patatas, gano'n lang. Gagamba po. Ano na? Gumagalaw na pag gumalaw. Tulang sweet naman nila. Wala na. Ayan, tinalikuran na. Patay na. Kakinat. Pag kinagat na, wala na yan. Dahil pa rin sa bungan. Pula, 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 pula. Ayun na pare. Ayun na pare, nag-aarapan na pare. Galing sabi nga. Dito mo araw nagpasik. Si Boss Emil, si Boss Emil. Dito mo nagpasik. Pag malaki budget yan, makapagal. Makapagal na yan. Sabi JT. Pigilan mo lang yung gutom. Basta kayong tasting gutom mo. Okay. Bigla mo. Yan talaga. Gago parang... Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Bossing, mamaya kasi lasing ka na! Blow job! Blow job! Dapat sa harap ng camera. Subo mo. Ate, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Hanggang gusto mo. Gusto mo, wala ka nang message. Hindi, pili mo. Ito tayo nung nag-start tayo. Bahala sila kung mag-musga sila. Cheers sa atin. Happy birthday. Birthday pare! Pare, ganun muna kayo, Jom! Ganun muna kayo, Jom yan! Alam mo na yan, pare! Gabi na eh. Gabi na. Real talk, man. Real talk lang to, mamen. Meron kang bars, pero broke ka pa rin. Balatan mo ng dynamite bars! Gago, di ba ako Dynamite! Pare, naligo lang ako, pare. Bakit naman ganun, pare? Uy! Ednistrillo! Ednistrillo. Ednistrillo. Pusukan mo. Featuring Asher. Asyan lang pinas. Hindi na. Nya, inulan. Hulugan na yung person. Wala dyan. Oh, yeah, Inoue! Motherfucker! Woo! Kahit taulan. Laban. Uwian time! Nya! Woohoo! Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Siya pa yung merong ano. Meow, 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 meow. Putang ina nyo. Ang gago yun. Oh, putang ina, malakas